Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan, titiang Madé Sukada Nekarang, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dané, rahinané mangkin Soma Umanis, wuku Bala, tanggal 23 Fébruari warsa 2026. Inggih, sané mangkin aturang titiang orti sajangkepnyané. Pamiarsa, acara Yowana Bali sareng Bir Bintang maplesiran kalaksanayang ring wantilan Pura Dalem Kedewatan Sanur, Denpasar Selatan. Galah inucap dados selah nglimbakang pangweruhan majeng yowanané sajeroning nyanggra Nyepi tur sida ngresepang indik spiritual miwah kabudayaan Bali. Manggala utama pasikian Yowana Bali, Ni Putu Diana Putri maosang, acara maplesiran maprakanti sareng silih tunggil merek bir inucap, pinaka pinih kapertama kamargiang olih Yowana Bali. Manut dané, parikrama inucap nénten wantah dados hiburan, sakéwanten matetujon nglimbakang pangweruhan. Mangdané pamilet sida ngresepang indik semertin catur brata panyepian, nyayubin amati geni, amati karya, amati lelungan, saha amati lelanguan. Daging pangweruhan langsung kasobiahang olih narawakya saking Majelis Desa Adat Provinsi Bali. Selanturnyané, maplesiran taler madaging pangweruhan saking Bank Indonesia, indik program Cinta Rupiah, sané nyarengang yowanané sayan uning, ngemit, saha bangga nganggén mata uang rupiah dados simbol kedaulatan bangsa. Ni Putu Diana Putri ngwedarang, acara inucap mawit saking rasa urati manggih kawéntenan yowana Bali, sané sampun sayan nilarin semertin catur brata panyepian, sané nangiang manah yowana Bali antuk keliling kabupatén kota sajebag Bali, antuk ngentenin malih semertin catur brata panyepian. Di mana kami melihat stigma-stigma atau kejadian-kejadian ke belakang terkait kurangnya pemuda-pemuda Bali yang mulai lupa terkait tentang catur brata panyepian, seperti amati geni, amati lelanguan yang seperti itu, hal-hal kecil seperti itu jadi mulai terkikis. Jadi dari sanalah kami Yowana Bali tergerak untuk akan kembali. Jadi kami Yowana Bali akan keliling ke seluruh Bali, akan menyampaikan tentang makna dari catur brata panyepian. Acara Yowana Bali maplesiran kamiletin olih 25 truna banjar ring Désa Adat Intaran miwah Désa Adat Sanur tur Yowana Denpasar. Malarapan pamargi inucap, kaaptiang unteng sajeroning pamargin catur brata panyepian sayuaktinnyané karesepang olih yowana Bali sajeroning nglintangin kauripan. Ring panguntat acara, yowanané polih hiburan saking artis Bali, Nano Biru, antuk ngeninggang lagu hitnyané. Yana miwah Edi, Bali TV. Pamiarsa, ring pamargin rahina kaping kalih, Yowana Bali maplesiran ngrauhin para pemuda seka truna-truni ring Désa Selat, Kabupatén Klungkung, tanggal 21 Fébruari. Acara puniki taler anggén selah nglimbakang pangweruhan majeng yowanané indik semertin ogoh-ogoh saha rahina suci Nyepi. Acara inucap magenah ring wantilan Désa Adat Selat sané kamiletin petang banjar STT sajebag désa adat irika, manggala utama pasikian Yowana Bali, Ni Putu Diana Putri maosang, acara maplesiran sareng merek bir inucap wantah pinih kapertama kamargiang olih Yowana Bali. Tios dados genah mapupul trumaning hiburan, taler nglimbakang misi pendidikan majeng para pamilet, saha sida ngresepang semertin ogoh-ogoh miwah pangrauh rahina suci Nyepi. Daging pangweruhan kawedarang langsung olih narawakya saking Majelis Desa Adat Provinsi Bali. Kami di sini datang untuk menyampaikan tentang literasi makna dari catur brata penyepian, lalu bergembira dengan semeton-semeton STT kami ring riki, dan juga nanti akan ada mini konser. Jadi istilahnya kami sedang magendu wirasa keliling Bali, kénten. Ni Putu Diana Putri ngwedarang, acara inucap mawit saking rasa urati manggih kawéntenan yowana Bali, sané sampun sayan nilarin, sané nangiang manah yowana Bali keliling kabupatén kota sajebag Bali. Selanturnyané, narawakya Doktor I Madé Adi Surya Pratnya ngicén apresiasi acara puniki, malarapan ngicénin pangweruhan, anutin daging ajahan agama indik pamargi Nyepi majeng yowana STT. Acara inucap taler kaidin antuk galah mabligbagan, mangdané yowana sayan ngresepang semertinnyané. Titiang sangat mengapresiasi dan sangat antusias sekali untuk menyambut program niki. Dan untuk kedepannya, titiang berharap program puniki di setiap desa adat bisa terlaksana. Kenapa begitu? Karena harapan titiang semua yowana punika harus bersatu dan harus bisa untuk atau mengetahui bahwa yowana itu bisa dan yowana itu ada di desa adat. Ring panguntat acara, yowanané polih hiburan saking artis Bali, Nano Biru, miwah krama irika sané sayan meriahang acara Yowana Bali maplesiran. Winata, Bali TV. Indik grebek banjar ngrauhin Banjar Bualu, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pelopor baja ringan Kuda-Kuda Jaindo sejak tahun 2000. Bahan zam mutu baja G550 dan ZG90. Bahan galvalum mutu baja G550 dan AZ100. Perhitungan struktur pakai software Jaindo Research. Garansi struktur 10 tahun. Hubungi kami, CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar. Atau di 081 2391 2361. Selanjutnya tahun 1639 atau tahun 1707 di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, Penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pangayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Semoga tusing ada halangan. Tembang Bali ring rahina Lan Suradite pasti kasemeton. Nggih, ring galah 2.30 ngantos 3.30 ring Bali TV. Jemalu nyén sujatiné adan iluhé, terus terang beli. Beli yang sapangadi, tresnan beli nganti mati. Rikala peteng lan dingin, kabute di. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, pangrauh Rahina Suci Nyepi sané mapaiketan pisan ring kawéntenan ogoh-ogoh, tim Grebek Banjar raris ngrauhin STT Yowana Pratyaksa Banjar Bualu, Désa Adat Bualu, Kuta Selatan, Badung, tanggal 20 Fébruariné lintang. Sajeroning nyanggra Nyepi warsa saka anyar 1948, manut Ketua STT Yowana Pratyaksa Banjar Bualu, I Putu Indra Pratnya Septiana, kadulurin antuk mastikayang konsép saha patitis Roga Sanggara Bumi, raris ngawit kakaryanin daweg Novémber né lintang. Madasar gegiras ageng, para pemuda-pemudi makarya ogoh-ogoh antuk gotong royong ring galah wengi, tambis tigang bulan, ring Fébruari sampun puput. Ogoh-ogoh STT Banjar Bualu, rumasuk sona pitu sané katureksain olih Pemkab Badung, indik prabéa ogoh-ogoh rauh saking sumbangan wirausaha, krama banjar, penggalian dana, saha ngadol baju kaos. Yang sudah terlihat nika sekitar 130 juta. Itu belum termasuk yang lain-lain. Dan kemungkinan karena kemarin baru ada penyampaian tentang pembayaran-pembayaran yang sudah jadi, jadi kemungkinan kita bakal dapat di 175 untuk ogoh-ogoh. Itu belum konsumsi, itu belum mungkin seperti nanti kegiatan di hari H, pengerupukan, kita juga harus memberikan wejangan juga kepada warga kan. Lianan punika, I Madé Adi Swardika sareng I Madé Aldi Kumarayasa, panggarap ogoh-ogoh Banjar Bualu maosang, ogoh-ogoh warsané mangkin mamurda Roga Sanggara Bumi, sané nyritayang indik pangleburan sakancaning pinyungkan ring jagaté, sakadi ring pamargin panca wali krama. Ogoh-ogoh malakar saking bahan alami tur ramah lingkungan miwah kertas bekas koran. Sané istiméwa, rangkang nganggén teknologi miwah tenaga mekanis. Kita tetap menggunakan teknologi mesin wiper nika wénten sareng dinamo di tiga kepala di bawah, sareng cakra sareng padma di atas itu penggeraknya. Kalau untuk pengerjaannya tetap yang menggarap STT driki dan kami punya, tapi masan ke mentor sareng Beli Pasek, dia yang membimbing STT driki. Ring sajeroning nyokong seka truna sawilang banjar, sing main-main antuk tagline lokal support lokal, ngamargiang grebek banjar, madasar pasikian sareng seka truna-truni sané rauh mangkin ngrauhin Banjar Bualu. Swastiastu semeton, selamat malam. Jadi hari ini Grebek Banjar hari ke-6, kita sudah ada di Grebek Banjar Musik, yaitu di Banjar Bualu, Nusa Dua, teman-teman. Seperti teman-teman lihat di belakang, sedang seru-seruan seluruh STT menyambut Grebek Banjar ini dengan sangat meriah banget. Jadi sampai jumpa di Grebek Banjar session berikutnya, lokal support lokal, go up. Bintang tamu penyanyi pop Bali, Jun Bintang, taler ngapresiasi gegiras anggota STT sajeroning makarya ogoh-ogoh. Jadi tiap tahun pasti diikutsertakan dalam acara Grebek Banjar. Yang menyambut baik acara Grebek Banjar ini karena membuat semangat STT di seluruh Bali yang kita kunjungi, di mana mereka sedang konsentrasi untuk membuat ogoh-ogoh. Kita datang untuk menyemangati bekerjasama dengan banyaknya sponsor. Jadi sing main-main di Grebek Banjar berikut ini, kita ada di Bualu. Meskipun agak jauh, tapi saya pribadi sebagai musisi sangat, sangat mendukung acara ini. Salami Grebek Banjar Musik, Jun Bintang gendingang sawatara lagu sané kasanggra becik olih para pemuda-pemudi sané taler sareng magending. Winata, Bali TV. Indik tim Grebek Banjar maseseleh ka Kabupaten Gianyar. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih jebos. Semangat mengkuli. Kota Paris, edot ngibur tusing ngelah pipis. Pamiarsa, ring pamargin kaping pitu, tim Grebek Banjar Sing Main-Main ngrauhin sawatara sekaa truna ring Gianyar. Sajeroning nyokong kreativitas yowanane antuk ngaryanin ogoh-ogoh nyanggra Nyepi. Acara taler kameriahang hiburan saking penyanyi Bali Joni Agung. Ring pangrauh kapertama, tim Grebek Banjar Sing Main-Main nuju ST Eka Dharma, Banjar Menak, Desa Tulikup, Gianyar, manut Ngurah Dika, konseptor ogoh-ogoh kasarengin Wah Adi, pinaka Ketua STT Eka Dharma maosang, patitis ogoh-ogoh sane kaunggahang inggih punika Murkaning Pertiwi, pinaka manah brangti Sang Ibu Pertiwi, semertin sane kaunggahang ring ogoh-ogoh inucap, mangdane i manusa madue rasa urati majeng alam, sane sida karesepang ring kahanan imbang pantaraning buana alit sareng buana agung. Murkaning Pertiwi nika ada dua kata. Murka itu berarti amarah atau marah. Pertiwi yang berarti bumi. Artinya di sini yang mengambil hal dari sekeliling kehidupan kita sehari-hari, utamanya dari bergesernya kesadaran manusia untuk menjaga alam. Makanya saya ingin mengangkat tema itu, artinya untuk mengedukasi masyarakat agar tetap menjaga alam itu sendiri. Karena bagaimanapun kita hidup di atas alam atau yang biasanya saya utamakan, namanya, saya kaitkan dengan buana agung buana alit. Selanturnyane, tim Grebek Banjar Sing Main-Main ngrauhin sekaa truna Eka Jaya, ST Eka Jaya, Banjar Tampat, Batubulan, Sukawati, Gianyar, sane madue 170 anggota truna-truni. Manut Kadek Wira Satya Utama, pinaka Sekretaris STT Eka Jaya, sareng konseptor ogoh-ogoh Wayan Teguh Mardika, paiketan dane setata mautsaha nyayubin samian anggota STT sane rauh ka banjar, sajeroning nglimbakang kreativitas, tur ngrumaketang rasa pasikian antuk makarya ogoh-ogoh warsane mangkin sane mapatitis Kala Gremeng. Sistemnya sih tetap dengan canda-canda, teman-teman, biar nggak terlalu serius. Sambil kita berkreativitas, sambil kita bercanda. Andika Paramarta pinaka ofisial Grebek Banjar Sing Main-Main maosang, paiketan dane mautsaha ngicenin sokongan majeng para seniman, sajeroning nglimbakang seni budaya Bali. Pungkuran, kantun wenten sawatara banjar ring Gianyar, Denpasar miwah Badung sane pacang karauhin. Semua, Gianyar juga belum semua. Bakal ada di juga, teman-teman. Dapat berjumpa dengan Tios magiang logistik tur nglaksanayang game, krama Banjar Tampat Batubulan taler polih hiburan saking penyanyi Bali, Joni Agung, antuk gending Nurutin Jaman miwah Cemplong Moglong sane kasanggra dahat becik olih kramane. Agus Diatmika, Bali TV. Indik parade barongsai miwah liong, orti punika jagi katur malih jebos. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. Kita bisa mencegah banjir dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggen sampian busung matulang lindung wastane dengan pembayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan. yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil itu. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, parade barongsai miwah liong selantang Jalan Gajah Mada kantos Patung Catur Muka mriahang Festival Harmoni Imlek sane mamargi tanggal 21 kantos 22 Februari ring Kota Denpasar. Festival inucap pinaka cihna pakilitan budaya krama Tionghoa miwah Hindu Bali sane nglimbak ring tengahing Kota Denpasar. Pinaka pakeling pangrauh Imlek warsane mangkin, krama Tionghoa maprakanti sareng Pamerintah Kota Denpasar antuk ngamargiang Festival Harmoni Imlek sane magenah ring kawasan Heritage Gajah Mada Denpasar, tanggal 21 kantos 22 Februari. Festival Harmoni Imlek kabungkah Wakil Wali Kota Denpasar, I Kadek Agus Arya Wibawa, sareng pangurus Klenteng Sing Be, malarapan pamargin panghormatan ring klenteng miwah bakti ring pura desa, raris kalanturang parade budaya liong saha barongsai selantang Jalan Gajah Mada kantos Patung Catur Muka. Manut Ketua Klenteng Sing Be, Jero Sung Arsini, pakilitan budaya pantaraning krama Tionghoa sareng krama Hindu Bali sane sampun mamargi duke riin. Yang di tempat kami ini lebih spesialnya ke ritual. Jadi kami mengadakan kirap, terus nanti tanggal 22-nya itu khusus untuk pentas seninya aja. Ya, itu mencerminkan juga kita akulturasi ya. Jadi istilahnya Hindu Buddha. Jadi kita sudah menyatu di sini. Jadi sebetulnya memang walaupun ini perayaan Imlek, tetapi tetap kita juga mengadakan hormat juga kepada di pura desa di sana. Raris ring rahina kaping kalih festival, pacang nyuguhang sesolahan barongsai, wusu, tari baris anak, tur UMKM sane magenah ring pelataran Pasar Badung, Kota Denpasar. Saking Denpasar, Bali, Rita Laura, Kantor Berita Antara, nguningayang. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.